Okay, hasil dia macam ni, which is this one I curated from scratch daripada dia kosong. Microsoft Word tu sampai dia terhasil begitu. Tak juga susahlah membuat kelas, manage schedule. Alright, so untuk memulakan sambil kita jam 2 kan, this one. Alright. Untuk memulakan itu kakak saya ya, bukan cewek apakah. Okay, kamu buka kamu punya ni apa nama? Microsoft Word blank templates, alright? A blank page, a new page, right? And then saya pakai ni lah bah. Susah betul di komputer, nantilah saya buat. Okay, kamu buka ni blank documents like this, alright? And then after that, what you should do is we use the whole, the whole page. Kalau kamu tengok sini, by default Microsoft Word dia akan bagi atas, top, bottom, right and left ni 1 inci. Ni 1 inci ni semua. So kita mau dia 0 inci semua. Macam mana mau? Kamu pergi ke layout, alright, dekat layout and then pergi margin. So margin ini kita boleh pilih kita punya ialah buka luas dan tidak luas sesebuah ni lah documents. Yang mana kamu pergi ke custom margin. Yang normal dia 1 inci lah, step 1 kan, kamu tengok sini ada 1 inci. So tukar dia kepada 0. Ya. Sorry, boleh ulang balik kak? Tadi saya tidak nampak, line saya tidak bagus. Oh, okay. So kita balik. Kamu buka kamu punya Microsoft Word kan, buka dia di sini blank document kan. Of course you can catch a lot of templates in your Microsoft Word applications tu. Sangat banyak templates kamu boleh gunain, terus edit sahaja, which includes resume. You can click resume and cover letters atau type apa-apa jenis templates that you want to search for. Okay, so kamu boleh klik itu and then you can select lah kamu rasa mana. Kalau rasa macam macam semua nak cantik lagi aku buat sendiri, you can do yang kita akan petang ni lah. Okay, so macam kamu rasa ni okay je ni, tak payahlah mau susah kan. You can do that later lah, not in this lesson ataupun for your assignment. Kita akan buat from scratch for your assignment lah. Okay, so itu template kalau kamu buat daripada template. But then we are going to start from the very from the null creation lah, kosong Okay, setakat ni okay kan? So by default document of Microsoft Word dia punya ukuran itu ni kita panggil margin. Atas ni 1 inci, kanan kiri 1 inci, bawah pun 1 inci. So kita mau guna nanti untuk template kita ni, kita mau sebab design kan, sebab kita mau guna semua, tak kan mau gantung jadi dekat sini kan. Kita mau guna macam kamu tengok dekat template yang saya provide tu, kita guna sampai ke ujungnya. Apa ni? Alright. So untuk kita kasih guna, iya. Ada screen record kah? Ni yang ada jangan risau. Okay, sir. Okay, kamu just follow je Kalau macam rasa sangkut sikit-sikit tu, atau kalau lama sangat bagi tahu lah. Tapi kalau sangkut sikit-sikit, relax je. Nanti recording in fact saya sudah record pun, pre-record yang bukannya live punya. Kalau live kan susah sikit. Yang bukan live sudah ada saya record, nanti saya provide to you. Okay. Tapi jangan pula tahu ada record belah lah kau daripada ni. So try je. Okay, so kamu boleh pergi layout and then you select margin. From that one you click custom margins. Di situ kamu akan tengok situ ada margin top, left, bottom and right. Yang mana kamu kena downkan dia kepada 0. Ya, semua ini 1 inci dia semua ni. Kamu kasih dia 0. Alright.
Okay, settle ya. So just click okay, sebab portrait tu memang portrait lah. Kalau unless kamu buat dokumen tu landscape, iaitu melintang. So sekarang by right kamu tengok tu, dia punya yang bergetar-getar tu, dia sudah di hujung ke hujung kan. So kita boleh buatlah sudah. So next step adalah kita memasukkan elements of data files yang saya bagi tadi tu ke dalam sini. How to do that? You click insert. So sebelum tu yang ada video saya sudah sediakan untuk kenali semua interface ni. Saya sudah buat juga nanti. Patutnya saya bagi tadi tapi saya fikir-fikir tak apalah, lepas kelas lah saya bagi, kamu boleh go through later. Alright. So untuk yang ini kamu just ikut je yang mana saya guna, itulah dulu. Okay. So pergi ke insert. Okay, and then kita mau masukkan, sebenarnya dia dalam picture, dalam PNG ataupun JPG. JPG dan PNG itu adalah format untuk gambar. Antara keduanya saya prefer PNG. Sebab PNG dia punya kualiti lebih bagus banding JPG. Okay. Dan biasa kalau kamu tengok gambar tu ada yang background dia hilang kan, itu biasanya memang PNG lah, JPG tak boleh. Itu nanti saya akan tunjuk macam mana gambar kamu, macam gambar pasport kamu mau hasil hilang dia punya cover belakang tu dengan mudah. Okay, nanti saya tunjuk kejap lagi. So, kamu pergi ke illustrations untuk add to pictures. Kalau yang pakai Microsoft Word punya version lain mungkin ada terus pictures tu kan, so kamu boleh klik terus untuk insert pictures from this device. Sebelum tu kamu boleh juga insert from stock images, which is collections yang ada dalam Microsoft sendiri, ataupun kamu boleh dapatkan through online sources. Itu saya ada tunjuk dalam video, nanti kamu boleh tengok. Tapi yang ini saya mau tunjuk kamu boleh ambil daripada this device because we want to insert from the data files. Siapa yang ada download tadi dan unzip, kamu kena unzip ya yang tadi tu, and then kamu akan dapat this data files. So untuk assignment kamu akan dapat lebih kurang macam ni lah. Dan kamu hanya boleh guna apa yang ada dalam ini sahaja, tak boleh ambil daripada luar kecuali icons yang saya akan tunjuk kejap lagi. So untuk ini kita start dengan tapak. I will start from this one. Kalau kamu tengok contoh yang ini kan, saya kasih besar kan, kamu boleh nampak kan. So ada di belakang tu ada warna ungu di belakang tu kan. So saya akan masukkan itu dahulu, which is this one lah. So saya insert. Okay, yang ini penting. Kalau kamu tarik dia susah, tak boleh gerak tu. So apa yang kamu kena buat adalah kamu klik kanan, turun sikit ada wrap text. Okay, so kamu boleh pilih apa-apa saja. Yang itu yang membolehkan benda tu boleh bergerak. Okay, sebab by default dia tidak boleh bergerak, susah kalau kamu masukkan image. So sekarang kita pergi klik kanan, masuk wrap text. Saya pilih, kalau saya pilih behind text. Boleh juga yang lain, tidak masalah. But then saya pilih behind text, baru saya boleh gerakkan dia ke tempatnya. Mau adjust besar kecil suka hati. Macam saya cakap, design tu suka hati kamu as long as the elements are from the folder yang saya bagi. Okay, tapi untuk petang ni saya just follow whatever I did lah in the example tu kan. Alright, sekarang saya mau masukkan lagi yang lain. So saya kasih laju sikit yang ini, saya masukkan di sebelah sini. Yang ini rasanya dekat bawah sebelah kiri. So saya wrap text. Okay, pilih behind text, saya tarik ke bawah. Okay, put it there, and then saya masukkan lagi another picture kat sini ya. Biar itu kena wrap text juga. Takut nanti bila masuk yang baru dia akan hilang wrap text sekali, walaupun kedudukannya memang di situ. Settle untuk background, untuk hiasan di belakang lah. Sekarang saya mau masukkan yang segi 4 tu. Kalau kamu tengok segi 4 tu yang untuk masukkan ayat-ayatan segala tu. So sama juga. Of course you can create, you can insert by kamu boleh insert shapes kan, buat sendiri, but then macam saya cakap guna sahaja dalam sini. So kalau sini sebenarnya kamu boleh pilih mana satu kamu mau guna, but then kamu boleh agak tu dia punya size tu. Ini yang saya letak dekat tengah ni. So maksudnya ini warna hitam ni apa benda? Ini adalah shadow.
Yang mana kamu boleh buat shadow sendiri automatic dalam tu Microsoft Word, tapi saya sengaja buat ini lebih cantik lah. So saya masukkan dulu shadow saya gerakkan dulu sini. Sebab apa nanti kamu akan tengok sebab dia kenapa shadow ni perlu ada. Okay, saya letak dulu situ, and then saya insert baru. Yang ini shape yang kosong saja, warna putih sebenarnya. Macam saya cakap adalah kamu boleh create from shape tadi. Kalau kamu tengok, kalau saya tiada shadow tu kosong kan, buta macam tu, jangan tu shape. Apa jadi kalau kita adakan shadow di belakang dia macam ni, tarik dia, adjust lah, dia akan timbul lah ada vibe 3D 3D betul kan, ada vibe dia. Tengok perbezaan dengan kosong dia tadi kan, ada beza. So satu lagi ilmu yang saya mau share, kalau macam ini kan kamu takut bila kamu mau, nanti kamu sekarang kamu mau adjust kecil besar, tarik lagi, gerak-gerak, so kamu takut mau buat banyak kerja kan, tarik satu lagi mau ditarik, kasih adjust, sudah penat aku kasih betul-betul dia di belakang, dia lari lagi. So cara dia adalah kita groupkan dia, group kedua-dua elemen ini. How to do the grouping, itu yang saya perlukan keyboard actually, but then kita try sini ya. Dekat keyboard kamu mesti klik control. Okay, so sambil kamu pakai mouse kamu tu kan, kamu pegang mouse, kamu klik elemen yang pertama, which is this one lah, and then jangan lepaskan kontrol itu, kamu klik elemen yang kedua di belakang tersebut. Tengok masih lagi dia melekat kan. Okay, settle dengan kontrol, kamu boleh lepas kontrol. So sekarang adalah masanya untuk kamu group. So klik kanan, lepas kamu sudah klik kedua-duanya tu, boleh juga kalau kamu boleh drag kan, tarik, yang penting dia dua-dua ter-highlight macam ni lah. Okay, klik kanan, ada group dekat situ, so you klik group, so dia akan jadi satu group. Yang mana kenapa saya kasih group, sudah dia belum lagi walaupun dia dalam sudah dicantumkan dalam satu group, you still can move the elements within this, this penjara KPD dia ni. Macam mana? You can still click by individual elements inside. Macam ni saya mau kasih gerak ni warna putih kan, so saya klik lah ini, dia akan bergerak yang ini saja. But then bila dia sudah masuk balik sini kan, dia still dalam satu group yang sama. So bila kamu keluarkan macam tu, bila kamu gerak balik, dia sudah boleh bergerak bersama sudah. Bersama-sama seiring sejalan. Kamu kecilkan pun dia akan bersama-sama seiring sejalan. Kalau kamu tidak group dia tadi, apa jadi? Kamu kena gerak sebiji-sebiji setiap kali kamu mau adjust dia. Penting untuk tahu fungsi group ini. So anything, kalau kamu ambil template dari mana-mana pun, kamu download daripada contoh ada tempat-tempat website apa semua, kebanyakan template yang premium apa bagai semua tu, atau ada juga dalam Microsoft Word punya templates, dia digrupkan. So kalau kamu tidak tahu untuk ungroup dia balik, cara mau ungroup, klik dia balik kanan, pergi group balik, klik ungroup, so dia akan ungroup lah. Maksudnya kamu boleh gerakkan dia secara individu. So mungkin ada yang kamu mau delete, ada yang kamu nak mau guna, kamu boleh delete. But then kalau kamu tidak tahu tu fungsi group, dan template apa pun kau guna, kau tidak pandai guna tu template. Okay, jelas ya. Yang ini saya kasih back balik dia group. So settle yang itu. Sekarang saya mungkin saya tidak akan dapat tunjuk sebiji-sebiji yang sampai siap satu template. But then yang penting-penting lah, yang penting-penting ya. So apa lagi yang penting, sekarang kita mau masukkan apa? Gambar kamu. Alright, gambar kamu macam saya cakap, kamu mungkin kasih hilang cover belakang kan. So let me show you one tricks. Bukanlah tricks sangat. Satu, of course you can use Canva. Siapa yang biasa dengan Canva, you can use Canva very easily. Tarik-tarik, drag and drop sahaja. But then kalau yang tidak menggunakan apa-apa software, I can show you. Naiklah atas ni, nak mau naik. I can show you one software, right? Bukan software lah, laman web yang ni kamu boleh pakai, yang tidak perlu sign up, tidak perlu whatever. You can use it, you can upload right away, which is remove.bg. remove background lah tu.
Kamu type je remove.bg and then you enter dekat browser kamu tu. Okay, tak perlu pun sign in bagai. Kau terus upload saja image daripada kau punya komputer. Alright. Kau upload daripada komputer. Macam mati aku dah marah kakakku. Kita kasih Squid Game ni kita remove background Squid Game ni. So kamu upload sahaja, dia akan automatic removekan untuk kamu, kecuali belakang kamu tu melampau sangat dia punya background. Okay, nampak ya? Dia remove. So you can still edit the ni. You can put different background apa bagai, tapi kamu letak background belakang apa benda lagi, sebab tujuan asal tadi mau kasih dari backgroundnya terpulang, iaitu later on. But then yang ini sebenarnya saya mau kasih crop, but then tak apa, saya buat tu dekat sana. Tu penjahat mau ikut di belakang bah. Saya download terus boleh download the image. So saya download untuk saya masukkan dalam saya punya Microsoft Word. Yang mana di dalam Microsoft Word tu kamu boleh crop dia balik. Okay, saya masukkan pictures device through the load. Okay, this Squid Game. Alright, like that. So mau crop kan, mau buang ni, kita just mau ambil si kamu punya gambar lah katakannya dekat sini, kamu punya pasport, gambar pasport, whatever gambar lah yang sesuai. So yang pertama, of course you have to wrap text dulu macam biasa. Saya selalu pilih behind text. So untuk crop dia sudah tu keluar. Tapi kalau dia tidak keluar, dekat atas ni ribbon, kita panggil ribbon, di hujung sekali ada picture format. So kamu klik tu picture format, akan ada crop. So klik crop. Pastikan ada ini warna hitam-hitam di hujung-hujung dia muncul, and then di situlah kamu kasih tarik dia. Okay. Tarik. Nomor password dia Alright. Okay, settle. You klik balik crop tu supaya dia akan execute lah. So saya kasih besar sikit, saya pakai Microsoft ni. Ini adalah kamu punya passport picture ya. So kalau kamu tengok sini, kamu punya design ni dia ada background, ada image shadow kan, apa semua. Kamu mau juga ada shadow dekat belakang kan, pun boleh kamu buat. Which is masih dalam picture format. Akan ada quick style di situ, kamu boleh pilih any quick style yang bersesuaian lah kamu rasa. Tapi kalau kamu rasa saya just mau shadow dia saja, ini macam lebih-lebih sangat kan, itu kamu boleh dapatkan dekat di belakang ni lah. Okay, yang mana kamu boleh buat preset yang timbul-timbul pelik-pelik bagai semua tu kan. You can choose whatever you think sesuai lah. Itu sebab saya cakap ikut creativity masing-masing. So I'm going to use this one lah, the simple one. So katakanlah ini adalah gambar pasport anda, letaklah situ, mana-mana lah kamu letak kan, sesuai. Okay, so saya mau letak di atas ni, saya boleh copy je dia ini sebab dia ada 3 partition kan. Saya paste dan dia, tapi dia besar. Kasihan dulu. Boleh je kamu kasih saya kasih ni kecil dia ya, untuk nama ya. Kalau tengok tu contoh yang saya bagi. Okay, ada ruangan untuk nama di sebelah sini ya. Adjust lah. Boleh juga kamu buat macam ni, tapi kalau kamu perasan di hujung dia tu tidak berapa cantik dia punya lekuk kan, sebab yang ini dia sesuai untuk design yang panjang macam tadi tu. Tapi siapa yang mau betul-betul cantik hujung dia, lekuk dia tu, you can insert and get it from the data files yang saya bagi. Sebab saya sudah bagi siap-siap tu yang memang khas untuk setiap partition. Tapi untuk mempercepatkan keadaan, saya just copy and paste sahaja. Walaupun kalau kamu nampak ujung dia tu macam agak sedikit awkward ya, tapi tak apa, untuk just for the purpose of showing how you do that lah. Later on nanti kamu boleh adjust. So you can put your name here. So how you can put your name? Itu pun penting juga. Pergi juga insert. Ini sekali cover untuk semualah. Put your name, put your all the information inside of your resume. You can click insert, you
cari ni text. Klik text box, and di bawah tu kamu direct pilih draw horizontal text box. And then tarik dia macam ni. Then you can put your name lah. Ini saya suka pakai ini ni. Okay, you can put your name. Muhammad Fauzi bin Laden. Okay. Right. And then you can adjust lah dia punya font tu kan. Di sini dia akan muncul lah kalau kamu klik macam tu apa. Tapi kalau kamu tak sempat dia terhilang, kadang dia hilang. Balik dari atas tu, pergi ke home. Dekat home tu memang letaknya ada font dekat situ kan. Saya suka pakai, kamu suka hati kamu lah. Tapi pastikan jangan tanpa berbunga ya kamu punya font. Selalunya saya suka pakai Roboto ataupun Franklin untuk tajuk. Alright, saya akan besarkan. Cara besarkan ni ada nombor ataupun you can toggle between this one lah. Saya klik A tu banyak kali. Satu line cukup ya. Ataupun sekali boleh, nanti kamu boleh tarik. And then color, kamu rasa macam hitam sangat, tak cool, tak hipster, kamu boleh kasih pilih yang agak-agak ungu sikit ataupun kelabu-kelabu sikit. Kan beza tu kalau gelap terlampau hitam dengan kelabu-kelabu sikit, dia hipster sikit. Alright, saya mengajar diri sekali dengan hipster punya elemen ya. Alright, so kalau kamu perasan di belakang tu ada garisan lah macam buruk pula tu. Jangan lupa, ini lebih kurang macam shape juga. So jangan lupa untuk pergi ke shape format untuk hilangkan dia punya garisan, dan juga sebenarnya ada di belakang dia tu warna putih. Kalau saya tarik ke sini, tengok tu, dia ada warna putih lah. So pergi shape format kan. Lepas tu di sebelah sini, kawasan sebelah sini, shape styles ni, okay, ada 3 benda kamu boleh buat. Tapi kita mau kasih yang belakang dan garisan sahaja. So klik yang dekat atas ni and klik no fill. Hilanglah dia punya fill di belakang tu warna putih. You klik no fill, and then garisan lagi. Bawah tu ada garisan no outline. Klik no outline. So hilanglah dia. And ni kamu boleh kasih adjust dari atas. Tarik balik dia masuk ke dalam. Okay semua? Setakat ni okay. Saya mau check ada orang kah masih dalam ni, takut. Okay, sir. Okay, sir. Okay, nice. Okay, sir. Alright, thank you very much. So I thank you very much. So I won't show you one by one sebab kamu faham saya punya keyboard pun susah sikit. So bayangkanlah saya sudah masukkan di dalam tu yang maklumat-maklumat yang diperlukan. So apa yang penting lagi sekarang, how to get that how to get this button ni, kita panggil sebagai icons. Tiada pun sebagai icons itu, ada pun pangkat tu sebenarnya hiasan dia di belakang. Tapi kita boleh dapatkan ataupun kita boleh create our own button untuk icon tersebut, which include yang warna kuning-kuning. Kalau kamu perasan yang ini untuk skills tu kan, itu kita create sendiri. Okay, on how to do that. Okay, so first icon tadi. Alright, so kita mau bentuk bulat. So kamu boleh pergi illustration balik, bukan pictures ya, kamu boleh pergi shapes. Klik shapes, cari shape bulat. Okay, klik shape bulat tersebut, kamu hasilkan sini. Kadang dia bujur lah lonjong and then kamu mau kasih adjust, kamu takut pula. Di situ kamu lama selalu. Betul-betul mau bulat. Jenis lagi dapat yang perfectionist, kau di situ berjam-jam dia habis. So cara untuk dapatkan yang bulat sebulat-bulatnya adalah, okay, kamu pergi ke atas kanan tersebut, kamu perasan di situ ada size kan? Kamu kliklah size tersebut. Kamu akan tengok situ ada height, ada width. Itu kamu boleh pakai. Maksudnya, okay, let me just put it to 0.1. Kamu boleh yang penting ini jumlah ataupun dia punya number ni samalah 0.3 0.3. So dia akan betul-betul bulat. Okay so saya kasih zoom in sikit lagi. Sekarang saya mau jadikan dia color. Ada color. You can go to this shape styles again untuk berikan dia sedikit rona-rona warna yang memeriahkan.
Alright, so macam satu lagi tips berdesign, jangan terlalu banyak color ya. Ini bukannya Dilwali. Okay, bukannya pesta apa warna ke apakah. Be professional. Selalunya kita akan based on palette, color palette. Palette tu tahu, maksudnya kalau kau punya theme, taklah satu color, satu tona warna saja, boring pula kan. Tapi sama ada theme tu lebih kurang color dia, macam ungu dan pink ada sedikit, ataupun kalau mau kontras pun ya, kau mau bold kan, kadang ada yang jenis design bold, but then dia bersesuaian lah. So macam ni saya rasa tiada yang sesuai di color-color dekat sini. Itu pun berdasarkan kamu punya pemerhatian mata juga tu. Okay, macam saya rasa dia sesuai color lebih kurang macam ni, but then saya mau dia gradient. Tahu gradient ada dua tona color yang macam agak bercampur. Kamu pilih dulu color yang solid macam ni, klik balik situ, boleh turun ke bawah, dia akan bagi suggestion what kind of gradient tone yang kamu boleh guna. So saya selalu guna yang sini warna hitam gelap sikit, sini ada terang sikit, atau yang inilah. Alright, so boleh pilih. And then jeliknya ada di ujung di luar tu biru. Kenapa? Itu adalah outline. So you can klik no outline lah supaya dia seorang je situ. Okay, bulatan kita sudah siap. Sekarang kita memasukkan perencah seterusnya ya, macam juara beraya pula. Kita masukkan icon. So insert back, you insert semua benda dekat insert, jangan lupa. Okay, pergi illustration, di sebelah shape tadi ada icons. You can click icons. Nah, siapa minat K-pop tu, ini bukan icon K-pop ya. Okay, icon ni kamu boleh dapatkan semua ini di dalam Microsoft Word sahaja. Tak perlu mau keluar-keluar sana download dekat Google ya. Dekat sini kalau kamu mau rajin mau scroll satu-satu silakan. But then kalau kamu mau direct to the point, tak mau buang masa, you can search the icon dekat search bar. Alright, macam saya mau search apa yang kamu rasa sesuai untuk resume. Contohnya kamu mau masukkan, of course kamu punya, kamu boleh cari people. Dia akan suggest some icons from this category, which is people. Ambillah yang macam agak-agak macam tu, tunjukkan profile. Alright, so saya ambil yang handsome sikit lah, ada rambut-rambut ya. Bisa lah, kamu perempuan pakailah perempuan. Jangan pula kamu perempuan kamu ambil icon lelaki ya. Allah, saya minum jap. Alright. Sebenarnya saya tidak boleh, saya tidak patutnya ni keluar tadi ya, sebab kamu boleh insert icons tu serentak ya, tu mempercepatkan kerja. Apa ni? Bukan COVID ya adik-adik. Tiba-tiba gatal. Palis. Okay, and then apa lagi? Okay, profile and then telefon. Carilah icon telefon. Bolehlah type telefon. Sebab kamu mau bagi telefonnya, yang nombor telefon dengan kamu punya bakal majikan. Alah, tak apalah. Sebab ni saya dah klik tu insert. Jadi dia hilang lah kan, sebab saya belum hilangkan tu, wrap text. Kita balik insert, illustration, icons. Alright. Maksud saya kamu cari dulu semua icon kamu tadi, people. Dan jangan dulu klik insert. Okay, dia akan pilih tick, siap-siap dulu. Okay, dia tickkan untuk kamu dulu. Dan nanti bila sudah semua ada, baru kamu boleh masukkan. Kalau kamu queen kan letaklah queen cari kerja, masukkan queen. Jangan dulu klik insert kamu search lagi for other icons. Alright. Okay, of course lah yang telefon tu akan hilang jap lagi, so saya masukkan balik telefon. Okay, saya klik. Nampak situ dia kata insert to. So maksudnya kamu boleh masukkan lagi serentak, dia akan masuk serentak. So jangan buang masa ya. Kemudian apa lagi selalu biasa? Alamat mail ataupun email sekali kan dia kamu type je mail, dia akan keluar dua-dua lah untuk email dan alamat. So, untuk email selalu biasanya yang sesuai ini pun boleh kan. Ya.
Ini untuk email, ini untuk address yang saya mau bagi nanti. Apa lagi? Kamu akan masukkan juga education background. Apa yang selalunya orang pakai icon untuk education, biasanya motabot yang untuk orang graduation tu kan. So you can actually search for education lah. Education, dia akan bagi banyak icon on education. So kita pilih. Dia ada masukkan serentak. Mana motabot? Motabot. Where are you? Okay, this one. Icon settle. Belum lagi. Ada work experience, of course. Walaupun kamu nanti lepasan kan apa semua, tapi kamu ada kerja sambilan-sambilan bagi semua tu. And you can also masukkan work experience. You can search work. Right? Work. Right? Bukan squirrel lah, work. Mana work yang sesuai inilah briefcase. Okay, so rasanya macam okay, settle lah, lebih kurang macam tu ya. So saya insert ke 6 sekali serentak, dia akan masuk serentak berbondong-bondong ya, like that. Okay, so sekarang besarnya kan, and then kalau kamu gerak pun dia tidak boleh gerak, macam sama juga macam gambar-gambar yang lain. So apa yang kamu kena buat adalah yang pertama macam biasa, di atas ni pun ada actually ya, wrap text. Boleh wrap text dahulu semuanya. Senang wrap text dahulu ke semua tersebut, supaya semuanya nanti boleh bergerak dengan bebasnya di syurga ini. Syurga tu. Okay. Alright, settle kat situ wrap text. Sekarang sebelum kita mau bawa dia ke tempat dia, kita mau kasih color dia cantik dengan design. Okay, so macam biasa kamu boleh pergi graphic style tu, and then saya rasa macam ungu gelap sikit tu macam sesuai. So saya masukkan ungu gelap. Kamu just klik ungu gelap. Klik ungu gelap. Of course if you have keyboard, macam saya tiada keyboard, saya buatlah salah satu. Tapi yang ada keyboard, guna function control. Klik kau tekan tu control di keyboard, and then kau halalkan semua cursor, klik satu-satu. Dia akan lah. Macam saya ni tiada keyboard sekarang. Saya malas mau main-main dengan yang bawah tu, online keyboard tu. So saya buat satu-satu. Settle color. Sekarang kita mau buat apa? Besar sangat. Kita mau kasih size dia. Macam biasa di sebelah kini ada ruangan size kan. Kamu kasih size lah. Size yang bersesuaian. Yang bulatan tadi adalah 0. berapa tu? Saya rasa 0.5. So yang ini kita kasih kecil sikit daripada bulatan tu, 0.3. So semuanya 0.3. Pastikan jangan kamu size color semua pelik-pelik, semua yang berlainan, tidak seia sekata. Nanti jadi terlampau bertampal-tampal kamu punya resume ataupun apa-apa grafik yang kamu buat lah, design di dalam tersebut. So settle 0.3 semua. Sekarang baru kamu boleh bawa dia ke tempat dia lah. Tariklah sekecil supaya senang saya tarik. Yang kecil senang. Saya bawa dia ke kawasan sini sebab kita mau pakai tu di sini ya. Alright. Inilah. So saya tidak akan susun dia depan mata kamu. So macam benda tu sangat-sangat mengambil masa. Macam ni mana? So saya akan tunjuk satu saja contoh, masukkan dalam tu bulatan. Yang lain tu saya biar begitu ya. Pandai-pandailah nanti kamu. So sebab benda sama juga kan. So yang saya tunjuk ni how you can curate each of the elements lah. Alright, so masukkan untuk yang ini telefon. Nampak? Kenapa dia di belakang? Mau kasih ke depan. Boleh, jangan risau. So kamu klik kanan. Kalau sama ada kamu klik yang bulat tu kanan dan bawa dia ke belakang, ataupun klik yang ini bawa ke depan. So saya mau kasih bawa ke depan, saya klik kanan untuk telefon ini. Itu ada bring to front atau send to back kan. Just klik bring to front. Tidak, dia tidak muncul ya. Patutnya boleh. Sebab okay, tak apa. Dah mau ke depan. Saya masukkan balik untuk telefon tu saja. Masukkan balik, sepatutnya boleh tu. Kadang ada technical lah. Saya masukkan ikon telefon itu atau apa-apa ikon lah ya. Saya letak, nanti kamu tahulah tu. Saya masukkan ikon apa-apa sejak sini. Contoh buku ni.
Sebab biasanya bila kita klik dia di atas baru dia muncul tu, baru dia akan ke situlah. Kan? Apa maksud saya tunjuk sini ya. Bila saya tarik tu kan. Masuk dia di belakang. Kenapa kah? Sebab saya kasih group kah dia tadi. Kalau kita ungroup balik dulu. Ini mana dah kita group kan ni? Patutnya kau ke belakang. Macam mana buat ni? Kita buat. Saya buat tadi okey je. Shape baru. Shape baru. Atau kita copy paste pun jadi okey. Ya, saya biasalah kita apa yang kita buat selalu tidak mengikut apa yang kita rancang adik-adik. Saya cut dulu atau copy untuk saya paste kan ke belakang. Aku tahu kenapa. Saya tahu kenapa. Sebab yang kita masukkan tadi itu sebenarnya di dalam ruangan tu kotak yang ini nih yang kita buat tadi. Sebab tu dia berlagak sangat. So bila kita paste balik dia di luar ini dekat canvas utama, di mana dia akan muncul di atas tu. Dia tidak akan kita wrap text. Dia tidak akan macam-macam lah sudah. Tadi tu sebab dia di dalam tu kotak ya. Tahu Faham Okey. Kita boleh teks dan saya tarik dia balik ke bawah. Fire right. Tolong jangan kasih malu saya ya. Okey. Bila kita kasih masuk dia boleh sudah ya, dia tidak kasih malu saya ya. Ini kita buang lah. Okey, tapi macam tidak ya, saya tahu. Kalau macam ni, ini yang saya maksudkan. Kena rational dalam design kamu ya. My graphic di belakang dia sudah ada warna ungu. So tidak sesuai lah dia berwarna. So dia lebih sesuai dia putih atau club WhatsApp. So saya nak mau pilih dia terlampau putih, saya suka pakai club WhatsApp hipster kan. Saya tukarlah. And then ni kecilkan sikit. Kecilkanlah sikit sebab di belakang tu kasih sesuai ya. Alright, settle. Belum settle sangat lagi. Sebab kita mau groupkan dia. Semula. Alah hujan, takut. Icon tu ada untuk semua word kak? Ada sepatutnya. Tapi kalau tiada kamu pun buat hujan, okey. Sepatutnya kamu boleh dapatkan Microsoft Office yang Allah, dengar suara saya, hujan kuat ya. Microsoft Office menggunakan UiTM student email. Dengar ya, okey. UiTM Gmail tu kan. Patutnya kamu boleh dapatkan Microsoft Office yang UiTM punya. Sebab yang terbaru lah maksud saya. Sampai yang tidak tahu boleh kasih tahu saya dalam Telegram group kejap lagi ya. I will provide you with YouTube video yang saya rasa kamu ada kan hari tu. Kamu ni yang baru masuk kan baru-baru ni. Yang pengambilan rasanya lah. So kamu ada diajarkan ambilkan Microsoft Word UiTM Gmail punya. Maksud saya kamu akan boleh activate lah kamu punya Microsoft product yang latest punya ni. So semua Microsoft latest punya 2016 and above supposed to be ada ni. Semua yang saya tunjuk di depan kamu ni semua ada. Kecuali kamu pakai 2009 yang bawah daripada 2016 dan ada yang tiada, ada yang ada. So tidak sama. Yang saya tunjuk ni 2016 ke atas should be able to use the same exact built-in function. Okay, next. Boleh ya? So apa yang saya mau buat tadi, saya mau kasih group dia. Macam biasa, klik control dan wow, pakai jari tebal jari. Klik control dan juga yang ini sebab kita mau groupkan beliau. Okay, saya mau groupkan dia. Klik group. Okay, settle. Okay, saya klik kanan macam biasa. Klik group. Dia group. So kamu mau kecil besar suka hati kau lah. Tak boleh lah suka hati ya sebab saya nak nasihatkan ikut graphics size dia ini. Ada di bawah lagi satu kecil. Okay, jangan kamu boleh nampak kan kalau kamu sembarangan ikut suka hati kamu kasih besar kasih kecil.
ratio dia tidak sama. Satu lagi tips, bila kamu kasih besar kasih kecil apa-apa grafik macam ni kan, apa-apalah, sama ada ini kah atau gambar yang kamu masukkan kah, selalunya orang buat silap dekat mana bila dia resize. Bila dia resize dia punya dia punya design di dalam ni kan, bila dia resize tu dia jadi masalah, dia punya ratio lari sana sini. So cara dia adalah kamu dekat kamu punya keyboard itu, tadi control punya function kan, sekarang kamu caps ya, shift, kamu tekan tu shift di keyboard sambil kamu ubah size dia, baru dia akan ikut ratio sebenar. Pakai? Ini beza dia. Kalau kamu tak tekan tu shift, tengok apa jadi. Tidak tekan tu shift, kau suka hati ikut lumrah alam. Jadi bila design yang tidak ikut ratio dia ni, selalunya lah yang wallpaper ke apakah, terpaksa je dia stretch. Kau akan nampak lah design yang dipaksa dia punya stretch. Maksudnya ratio itu, kalau saya paling pantang lah sebuah design yang tidak mengikut ratio alami yang sebenar. Okay. So pastikan mau resize apa-apa, kamu klik bersama itu shift, harap-harap lepas ni kamu buat macam itulah. Okay. Right, so I think saya punya control tadi sudah. Saya mau tunjuk dengan kamu. Lari dah, begini. Okay, take group balik ya. Then you can move it around lah, and susun lah di mana. Kalau ini telefon di sini, biasa letak sini telefon. Nanti di bawah dia ada email, di bawah dia ada address, right? And then di sini kamu boleh masukkan apa dia, kamu punya about me, itu semua kamu boleh tengok contoh yang saya bagi. Ataupun kamu boleh search dekat Google, sangat banyak contoh-contoh kamu boleh and resume, apa yang perlu dan apa yang tidak perlu. Soalnya di atas ni adalah kamu pernah dengar kan elevator pitch. Elevator pitch ni dia macam snippet, short paragraph yang kiranya memberikan impact, maksudnya why your HR tu kan, ataupun siapa-siapa yang kamu hadapkan tu resume, why they should read your resume. A short paragraph lah, macam apa yang kamu biasanya orang letak career objective ataupun your motivation, whatever lah. Itu pun banyak contoh, nanti kamu boleh tengok sendiri. But then itu dia punya function, lebih kurang macam pendahuluan. Assalamualaikum, thank you for having taking your time to, tapi yang panjang sangat, nama pun elevator pitch, just 30 second to 1 minute punya. Kalau orang baca tu dia ambil masa lebih kurang lah, panjang sangat ya. And then di bawah ni selalunya baru kita masukkan this one. Dia bergantung kepada keperluan semasa. So bukan hari ni ya, bukan untuk kamu after this habis belajar ya kamu punya ilmu ni, mungkin kamu mau guna after you already in the employment ataupun yalah in the industry whatever. Kamu kena selalu ingat ni ya, untuk resume ke CV ke, kamu kena highlight whatever is related or whatever is important at that time. Kalau kamu mau guna resume untuk apply for internship job atau ialah mendapatkan tempat intern, then apa yang kamu perlu letak adalah yang boleh kamu highlight, of course you don't have that much of working experiences, right? So of course di atas dia akan jadi education ataupun ialah education, and then diikuti dengan extracurricular activities yang kamu buat, program sana sini, jadi AJK toilet apa semua kan, jadi AJK dom, jaga ni semua, rumah sukan dan sebagainya, letak dekat atas. Dan mungkin ada kamu buat part time sikit-sikit, and then baru letak dekat bawah. Jangan kamu letak itu di atas sebab it's not your strength at point of time lah. Sama juga bila kamu habis belajar mau cari kerja, baru mau cari kerja, of course you will highlight your extracurricular activities, your apa lagi, yalah whatever you done in your university's life. But if you already in the employment apa semua kan, and then of course kamu akan ada career development, kamu akan bukanlah melompat-lompat hati ya, bukan melompat setiap bulan kamu tukar kerja, jangan buat macam tu. But then it's a career development, boleh jadi within your own company juga, boleh jadi kamu mau cari better opportunities di company lain.
So you will have to give your resume or CV juga. So CV kamu, resume kamu tu bukan one off kamu guna ya. And then bukannya bila diminta baru kamu mau buat. Tiada masa. Macam kakak saya lah tu baru minta buat tadi. Semalam. Ngam-ngam juga saya mau mengajar ni benda. So saya buatkan pakai inilah juga. So saya lah yang buat kan. Adik saya pandai buat. Tapi kamu pastikan kamu sedia ada sudah kamu punya resume. Just nanti from time to time you just update. So bila bertukar keperluan macam kamu sudah bekerja, ada sudah beberapa kali kamu punya anak. So from time to time kamu akan buang tu, bukanlah buang, maksudnya kamu tak mau resume should be one page kalau boleh ya. One page resume, one page cover letter. So kamu akan eventually cut out yang bahagian extracurricular activities nanti. Bila kamu sudah di dalam kerjaan lah, mau career development. So kamu akan highlight pula adalah kamu punya working experience, kamu punya professional career development, kamu ikut kursus ini, kursus itu yang menjurus kepada itu apa yang kamu cari kerja tu. Contohnya kamu punya career objective ni within banking ataupun within financial services, right? Janganlah kamu tiba-tiba cerita kau ikut kursus kursus main golf kan. Kecuali kamu mau minta kerja tu menjadi PA ataupun mau ikut datuk sana sini. Mau ada ya macam dia ambil, saya pernah jumpa diploma in golf management. So boleh masukkan yang berkaitan dengan sebab itu akan balik kepada kita punya cover letter. Cover letter gunanya apa? Dia mengiringi kita punya resume, and that cover letter must be specific to whom. Kalau di dalam so cover letter memang akan sentiasa bertukar in terms of dia punya alamat, siapa yang kita tujukan dan apa yang, sebab kita akan merujuk kepada iklan kekosongan jawatan itu. Kalau kata kosong jawatan berkenaan marketing officer, kau punya cover letter yang kau guna sebelum ni untuk cari kerja dekat bank, tukarlah. Jangan malas sangat tukar. Just tweak here and there, sesuaikan dengan keadaan. Itu maksud saya. So boleh nampak ya, so not really only on the design, on the using the applications, but then also rationalize jugalah whatever you put in your resume, anything lah, business letter, letterhead, whatever. Okay, last but not least, saya nak tunjuk, saya susun satu-satu, but then saya rasa boleh sudah tu. Cuma satu lagi yang saya tunjuk tadi, kalau kamu perasan ada yang macam panjang-panjang warna kuning tu kan, which is ini adalah kawasan saya letak situ adalah skills. Biasa resume memang ada skills, kita tunjuk apa bagai semua tu kan. So how to do that one? Okay, so I will show you here. Click insert. Inilah sudah ni ya. Click insert, click illustrations and click shapes. Insert, illustration, shapes, semua situ ya saya cakap. And then pilih rectangle. Rectangle tu sebaiknya kamu pilih yang ada curve di rounded corners. Bolehlah klik rectangle, rounded corners, and then you tarik dia macam ni. Alright. So sekarang dia akan automatic keluar shape format tu kan. Pergi shape styles. Pilihlah macam saya pilih tadi tu warna kuning line. Bolehlah. Saya pilih yang itu. Senang je. Kamu just pilih yang, tapi saya suka yang ada ni lah, yang ada shadow di belakangan nampak timbul. Okay, so saya akan pastikan juga saya akan hilangkan outline dia lah supaya dia tidak mengganggu. Setter. Tak perlu lagi mau insert balik, just copy and paste. Copy. Ini kita mau masukkan dia punya yang liket skill tu kan, yang di dalam dia tu. But then we can also copy and paste, and you can put it inside. Of course, when you put it inside, dia punya size tu sepatutnya tidaklah sama sangat. Di mana kamu boleh resize dia mengikut kehendak anda lah. Okay, kejap ya. Di hujung ni saya kasih ke hujung dulu ya. Hujung dulu kau. Wow. Saya mau dia sini. Maksudnya ini percentage lah. Contohnya skill itu berkenaan communication skills. Kamu masih tahu saya punya communication skill mantul 90% lah lebih kurang kan. Kamu keyakinan kamu, confidence level. So you agak-agak lah, hendaklah betul-betul ikut skill, kamu ukur betul, tak perlu ya. So agak-agak, and then of course janganlah sama pula color dia, kasih lain color dia. Macam saya terus pilih color yang
tema lah kan. And then mungkin kamu mau kasih gradient color, then we can do that also. Like this lah. So ada gelap-gelap di hujung sikit. Nampak dia punya arts dekat situ. Jangan ingat pakai ni tiada arts ya. So rasanya ini outline dia tiada sudah kan. So jangan lupa tips yang saya bagi adalah grupkan mereka sebelum kamu copy and paste untuk communication, untuk skill-skill yang lain. So kamu buat satu, then just copy and paste the others. So jangan buat satu-satu yang benda yang sama. So you can get. Okay, now I just click kanan. Okay, to group them. Okay dah. Sebab apa, bila sudah kau group, kau tak risau sudah mau gerak-gerak dia. Apa yang maksud saya mau gerak-gerak dia? Sebab kamu punya percentage itu akan berubah lah kan. Takkanlah semua 90%. So let me just first copy paste satu dulu ya. Okay. Ini tadi communication skills 90% lah. Tapi bila pergi leadership, kamu rasa macam turun sikit lah. So you can click that specific elements to adjust. Nampak? Buat sendiri tu, bukannya ini boleh lah kasih supaya dia nampak belakang warna kuning tu kan. Buat sendiri ni okay, bukannya kamu cakap saya buat dari scratch. Nanti boleh tambah lah kamu punya skill. Designing skills boleh lah, sebab paling seorang buat benda ni kan. Nanti bos kau tak buat je. Alright, and then perhaps mungkin kamu letak nama skill itu di situ. Boleh masukkan apa dia, words, text ya, text horizontal. Kamu boleh masukkan tu macam biasalah. Dia akan ada background belakang. Kamu boleh hilangkan background belakang dan dekat dia punya outline. Right. And since dia punya cover belakang itu berwarna ungu, then bolehlah kiranya kita sedia siap-siap dia warna putih tulisan tersebut. Okay, putlah communication. Nanti kita adjust dia dengan grid. Saya tulis dulu. Communication. Alright. Kemudian barulah adjust dia punya font tersebut. Tukarlah itu suka kamu. Saya paling suka Roboto lah, Roboto ataupun kecil-kecil. Ini dia dah ikut. Macam tu je. So yang lain tu pun kamu buat teknik yang sama juga. Okay, like that. Kalau kamu group sekali pun yang tulisan ni pun no problem. You can group. Later on mungkin kamu gerak-gerak senang kan, so kamu boleh group dia lah. And satu lagi mungkin kamu mau tambah tu yang dekat warna kuning tu. Kamu tak mau bos kau macam tertanya-tanya berapa banyak ni dia maksudkan dia punya confidence ni kan. You can put there in terms of percentage lah. Maksudnya kamu very very detail punya orang, very very clear. Maksudnya information yang kamu provide itu tidak menimbulkan persoalan lagi. Nama pun information, bukannya teka-teki kan. So you can put 90%. Ada tu ya, walaupun nampak macam tiada aja sebab tu. Ada ya warna putih kan. 90%. Sabar je lah ya, tiada baik ni. Tiada. Saya kasih besar dulu sebelum saya gerakkan dia. Okey. Bolehlah kasih kecil sikit. Ini nak kisah tak nampak juga tu garisan kan. Bolehlah tarik dia ke sini. Kan. Kalau nampak macam warna putih tu nak nampak lah. Monolog hati ya. So kasih gelap lah. Tak masalah. Tiada masalah. Jangan buat masalah. Boleh masukkan apa. Agak-agak lah. Jangan sampai dia terkeluar whatever. Cuma adjust lah ikut kesesuaian. Okay. Itu je lah. Macam mana mau tentukan percentage itu adalah bergantung kepada confidence level dan tahap riak anda. Riak bukan confidence lah juga sikit kan. Bagi tahu orang you really have this confidence level in terms of communication. Kamu sendiri yang nilai diri kamu. Tiada alat untuk menilai. Adalah alat untuk menilai, tapi for this one you just tweak based on kamu punya penilaian. Okay, settle.
So boleh bayangkanlah situ ada communication skills, social skills, leadership skills, whatever skills. Okay, and then di sini kita akan ada sama ada education and background, kita ada work experience and extracurricular curriculum atau project whatever lah yang kamu ada. So di bawah lagi boleh lagi satu, di bawah ni kamu buat juga kotak macam ni, copy and paste atau ambil daripada data files yang kita bagi tu, and then you can put like what I showed in the example, referral kan, contact siapa yang kamu rasa sesuai untuk diletakkan sebagai reference lah, boleh letakkan contactable contacts yang boleh di contact lah. Dan satu lagi sekarang, zaman sekarang ni zaman sekarang employers dia sangat ada juga yang melihat kepada social media untuk melihat, bukan dia mau stok kamu, but then itu boleh jadi portfolio juga. So banyaknya sekarang trend adalah you include also your social media, your hyperlink. So how to do hyperlink to the social media yang proper? You can click insert, and then you want to find for icon untuk social media kan? Tiada ni kalau kamu pergi icon copy shapes kan tiada. So what you can do is, macam saya ini kamu boleh masuk, ini cerita lain ya. Saya boleh dapatkan daripada icon scout. Ini adalah add-ins. Kalau dekat Google Slides atau Google punya produk dia add-ons, tapi dalam Microsoft punya produk dia add-ins, yang mana kamu boleh add-ins a lot of things untuk integrate. But this topic integration nanti saya tolong cover kemudian. Memang dalam lesson plan pun nanti saya ajar kamu on how to get these add-ins yang 3D lagi. Okay, badan ini nantilah kemudian ya. Saya pangkat dulu. Saya tunjuk kamu yang kamu boleh dapatkan daripada online pictures. Alright, so you will need bukan decent lah, sekurang-kurangnya adalah internet connection tu untuk masuk ke dalam online pictures ini. Online pictures ni adalah bukannya Google search ya, dia adalah Microsoft punya company which is Bing. Pernah dengar powered by Bing? Type lah situ. Lebih kurang macam Google jugalah ya. Kamu type situ apa dia? Facebook. Kalau dengan search ni kamu terus terang je kamu mau apa. Facebook, icon. Macam saya cakap, kalau mau yang belakang dia tu tiada background, saya suka letak di belakang dia lagi PNG. Sebab memang PNG selalunya dia akan bagi yang tiada background. Taklah buruk. Macam ni kan, dia tiada background ni. Kalau kamu masukkan yang JPEG kan, dia ikut di background belakang 4 segi tu. So macam okay, so saya suka yang macam timbul-timbul sikit kan, lebih kurang inilah saya pilih ya. Kamu boleh pilih lah apa-apa, and then you can search any icon. Macam kamu ada TikTok, saya mau kasih masuk TikTok saya. Saya mau majikan saya tengok betapa aktif saya create content yang berguna dan bermanfaat kepada masyarakat. And then you can search for TikTok icon PNG. For these ones I will take the ni. Satu lagi yang perlu kamu ingat, semua gambar-gambar ni dia ada yang ada copyright, which is restricted to use. Sometimes they need attribution, they need they need you to ask for permission to use that in your project. But then untuk Bing ini, kalau kamu perasan ada sini Creative Commons only kan, kamu kena tick, pastikan kamu tick ya, kasih klik. Supaya yang kamu dapat ni adalah semua gambar yang boleh digunakan tanpa perlu buat attribution, tanpa perlu buat permission dan sebagainya. Boleh digunakan secara percuma terus tanpa ada kerisauan yang kamu kena copyright strike. Alright. So satu lagi, kalau kamu betul-betul pastikan, then you can search dekat bawah tu ada 3 titik. Dia ada link dia bagi. Kamu boleh search lah link tersebut dan ada maklumat lain lah macam size dan sebagainya. Okay, macam saya nampak macam ni, macam lagi cantik. So saya pilih yang ni lah. So saya insert sahaja, dia akan masuklah ke dalam. So apa-apa, tapi yang ini je saya benarkan ya untuk kamu masukkan dalam assignment kamu. So rasanya macam desain-desain lain tu jangan masukkannya, kita tidak kira lah. Ini boleh padam lah. Okay. Biarkan dia seorang. Of course you can wrap text dulu. Boleh. Ini baru dia punya icon. Sekarang kamu hyperlink dia kepada kamu punya
your own Facebook lah, and then you can put it here, Facebook, TikTok, whatever semua kamu punya social media ada kan. Now you just click balik, and then you click kanan atau you click insert tadi pun boleh, but then you click kanan pun boleh, ada link situ kan. Just click link, and then you can put the address over here. Address apa? Address kamu punya Facebook lah. Okay, address Facebook, address kamu punya social media tadi. Macam sini, HTTPS. Kalau kamu mau orang tu download apa-apa file pun, kamu boleh masukkan daripada Google Drive atau whatever. Dia akan boleh download. So macam ni kan, facebook.com. Saya masukkan saya punya page. Saya ada page-nya, boleh masuk, like sana, follow dan sebagainya. Ini facebook.com sepuji ya. So you just click OK, dia akan hyperlink lah. So later on, when you share your document ni kepada orang, dia boleh klik lah. Yang mana kamu bukan sekadar boleh, sebab bila orang save dia sebagai, saya save sebagai PDF kan, orang boleh klik. PDF is clickable. Any links that you put in PDF, dia boleh klik. Okay, contohlah saya letak sini ya. Okay, PDF boleh, and satu lagi kamu boleh juga mana tu ada arti serinya PDF ya. So saya klik OK, so you can click the link tadi bila kita ni. Nanti kamu try tu.